Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti abi na ede fu du wantu bigi proyekti dya na ini Sranan ini a pisten san den e sidon. Dati meki den poti wantu ministri kon na wan, Granlanti poti wantu ministri kon na wan fu sidon luku efu den proyekti di lanti abi na ede kan go doro èn efu den kan du. Den proyekti disi san mu sorgu taki a libi fu iniwan Srananman kon moro bun. Den proyekti disi sa waka kmoto fu komsarsi te go miti Granlanti srefi, sobun den moro pikinpikin orga di de na lanti, den sa meki abi anu na ini den bigi proyekti disi. Noord-Commewijne Toerisme Cluster na wan orga di mu sorgu taki sma di e kmopo kon na dorosei fu kon luku Sranan feni nofo sani na ini kowna di de warti fu go luku. A ministeria fu OW meki wan agri nanga a orga disi. Ini a agri disi dan mofotaki meki tapu papira fa den o go wroko na a wakapasi di langa 24 kilometer èn di e waka na ini wantu pernasi. A pasi disi pe sma kan koiri e waka kmopo fu Rust en Werk, a pernasi Rust en Werk go miti a pernasi Baki. Den mofinawan di abi pikin sa kisi bobi merki, pardon, san mi wani taki, beibi merki fu soso fu Granlanti. A beibi merki disi sa de fu kisi na ala den RGD poli. Disi na wan pisi fu a sociaal vangnet, sobun den sani di Granlanti wani du fu kraka mofinawan ini a hebi ekonomia ten di un de nownow so. A proyekti disi de ini anu fu a ministeria fu Mofina Fersi nanga Oso Tori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.